Dahito nga sonata kakabsat, kat isagsagot tayo man kadagiti. At dati lalakay na nga mamartag. Nilakay mo, ket nakainom manen. Tajay panagnana, agdiwar-diwar, agtugki-tugking. Agwala-walagas, agsar-sari bagteng. Kumarkarit, nga agpuka-pukaw. Nilakay mo, kiborno mabartek. Tasumanao, no isuntay makasangpet. Ipakat na pa'y timadi agalad na. Apa-apa na, amin nakabalay na. Na minsan nga aldaw, simangpet ana bartek. Kunam lano po sa agkalong-kalong jay kusina. Dumanayudong taawan ti sidana. Awan mat ngamin, intriga na asweldo na. Ay nilakay mo ang mamartek. Nakasang-sanger ti payod na. No isot bagbaga ang iso na pay ti makapungtot. Sumipat kan tumibab, isot paglaingan na. Nagranggas ka mo nalahayan? Nilakay mo, ket nakainom manen. Tajay panagnana, agdiwar-diwar, agtugki-tugking. Agwala-walagas, agsar-sari bagteng. Kumarkarit, nga agpuka-pukaw. Nilakay mo, kiborno mabartek. Tasumanao, no isuntay makasangpet. Ipakat na pa'y timadi agalad na. Apa-apa na, amin nakabalay na. Na minsan nga aldaw, simangpet ana bartek. Kunam lano po sa agkalkalong ijay kusina. Dumanayudong taawan ti sidana. Awan mat ngamin, intriga na asweldo na. Ay nilakay mo ang mamartek. Nakasang-sanger ti payod na. No isot bagbaga ang iso na pay ti makapungtot. Sumipat kan tumibab, isot paglaingan na. No isot bagbaga ang iso na pay ti makapungtot. Sumipat kan tumibab, isot paglaingan na. Ay nagmayati agbalasan, no among tiyag disiplina. Uray adut agaren,
masaya at tiin kapilyen, uray adda tinobiyom, no panagadali pa may sam, kay ambisyon mo tigun udem, sakbay akong maringkeng. Ipa! Saan mo akil tayen, tiara pa apdaken ka, makalpas ti eskwela, mapastrek ti trabaho, saan nga mangpastrek ti saban ni nobyo, ket kaslakan to ng pukpok iti bato di taulo, bangpay natin ni mas talibro pailat ukradem, naranyag to ti masakbayam, no diploma ti awatem, saan mo pa'y paggarteman, kay saba nga uratan, agdan to ti tiyempo na, nga inkang maraman na. Yeehaw! Saan mo akil tayen, tiara pa apdagen ka, makalpas ti eskwela, makastrek ti trabaho, saan nga mangpastrek ti saban ni nobyo, ket kaslakan to ng pukpok iti bato di taulo, bangpay natin ni mas talibro pailat ukradem, naranyag to ti masakbayam, no diploma ti awatem, saan mo pa'y paggarteman, kay saba nga uratan, agdan to ti tiyempo na, nga inkang maramanan, bangpay natin ni mas talibro pailat ukradem, naranyag to ti masakbayam, no diploma ti awatem, saan mo pa'y paggarteman, kay saba nga uratan, agdan to ti tiyempo na, nga inkang maramanan, agdan to ti tiyempo na, nga inkang maramanan. Yeehaw! Marilates, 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 grupo ti Marites, no kaya ti yung nga maamuan kinapudno, agmiyembro kayo, ti grupo mi, us-usto dagiti ipadpadamag mi, saan kinasalawasaw, iti amin barangay ti ili, adda para sipot mi, sa dantumet idanon, dito'y main office mi, naragsat dagiti miyembro mi, no adda baro a chismis, saan da ngagsarding umang-angot, baro adamag, at iwen meti bomboradyo nga makaammo dagiti pasamag, at iwen mini Mike Enriquez, no damag ti pagsasaritaan. Marilates, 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 grupo ti Marites, no kaya ti yung nga maamuan kinapudno, agmiyembro kayo, ti grupo mi us-usto dagiti ipa
agpadamag mi saan kinasalawasaw. Iti amin barangay ti ili adda para sipot mi sadan tumet idanon dito'y main office mi naragsak dagiti miyembro mi no adda baro at chismis saan dang agsardeng umang angot baro adamag at iwan miti bombo radyo nga makaammo dagiti pasamak at iwan bini Mike Enriquez no damag ti pagsasaritaan daytoy ti grupo ti Marites adu dagiti kakadwami kinabit ken nagsikog aga-apa maamuan mi amin dagita maamuan mi amin dagita maamuan mi amin dagita. Watwatan met tabag bagingin kaagjaging agtugtugaw agil iladlat aram hiden nagpuskulen day tatabam kaskala karambawin nodra ding sapayen maiaskaw dagita sakaw aglagto-lagto ag taray-taray agsala-sala tatlo na pintas di pang maging mag-exercise ka makapapigsay ti tul-tulang muscles ken nagsusuupan adayawan nakatsagsagubanit na salunat ka makapapintas iti bagino agling et ka amin apudo tanagunig mo ket irwar na isungag exercise ka tapno kanayon ka anapigsa oray may sa abandehado ti ilabay mo no lakit ta nagagat ka nga ag-workout oray awan ti diet no inaldaw ka nga agpaling watwatan met tabag baging ling kaag-jogging agtugtugaw agil iladlat aram hiden nagpuskulen day tatabang kaskala karamba wenudra dim sapayen maiaskaw dagita sakaw aglagto-lagto ag taray-taray agsala-sala tapno na pintas ti pang maging mag-exercise ka makapapigsa iti tulang muscles ken nagsusuupan adaywan nakatsagsagubanit na salunat ka aglagto-lagto ag taray-taray agsala-sala tapno na pintas di pang maging mag-exercise ka makapapigsay ti tul-tulang muscles ken nagsusuupan adaywan nakatsagsagubanit na salunat ka adaywan nakatsagsagubanit na salunat ka adaywan nakatsagsagubanit na salunat ka